Karimganj ni Kaisto kami amchaio manwi thwijak malkhung kolok bai thutaijakha malkhung. Kisani bagwino langma ardini yakni katikha malkhung mothornai tei auto kajakrok. Asaro Duaribag amchaini rail gate kwrwima bai railway crossing khlaina thangwi AS 10 A 1511 number ni malkhung, malkhung kolokni rail track o chaka kwchai thangkha. Haini bai mungsaswk kotor patimung patiwi mano uansugwi malkhungni ongkhorwi thangbaikha malkhung saka tongnairok. Obo hai joraono manwi thwijak malkhung kolok rail track o kwchajak malkhungno thutai kwlangkha. Obo hai patimung patimani yagulo jora kisani bagwi malkhung kolok mwthakjagwi thangkha lama. Patimung patimani jora kisani ulono rutungmungo ongkhorkha rail police. Amchaini lukurokni koksilchamung obo hai lahar patimani ukologo kaisano phiyar wngkha, abo wngkha rail gate kwrwi. যে অ্যাক্সিডেন্টটা? সকালে 9টা, মানে একটু আগে, হ্যাঁ। একটু সময় আগে তারা রেল ক্রস করাত লাগছে গাড়ি দিয়া। আচ্ছা। আর দেখছে মানে ট্রেনটা ফাঁসি, মানে গাড়িটা ফাঁসি গেছে। আচ্ছা। গাড়িটা ফাঁসার পরে তারা নামতো, মানে গাড়িটা ক্রস করতে পারছে না, দেখছে ট্রেন আর তখন তারা সব প্যাসেঞ্জার লামিয়া গেছে গিয়া, আর গাড়িটা রইছে, এখন গাড়ি তো, ট্রেন তো ব্রেক মারতে পারছে না, গাড়িটা ঠেলাইয়া এখন ইয়ে হইছে। আচ্ছা, মানে তারা কই যাইতো আছিল? তারা সামনে তারা বাড়ি, রেল ক্রস করলে তারা বাড়ি একটু সামনে। এই জায়গাটার নাম কিতা? এই জায়গাটার নাম হইলো দুয়ারিবাগা। দুয়ারিবাগ। আচ্ছা, মানে এমনি কোনো কেউর আশঙ্কা, কোনো ক্ষতি না, না, কোনো ক্ষতি হইছে না, এমনি গাড়ি ড্যামেজ হইছে। গাড়ি ড্যামেজ হইছে। মানে গাড়িটা ফাঁসি গেছিল নি? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা।